Chin miphun nu le pa u le nau vialte hna, Thlantlang khuanu khuapa vialte hna, atu lio caan ah hin kan ralhrang Min Aung Hlaing le Su Win te pawl nih an rak thlahmi Kawl ralkap hna nih kan khua le kan ram mei in nan duah i atu lio te ah hin Thlantlang khua mei nih a kangh cuahmah lio a si. Hi ralhrang hna nih kan khua kan ram an khangh i kan inn kan lo vialte mei in an duahmi hi kan zoh tikah kan inn kan lo a kanghnak meikhu van ah a kai. Kan inn kan lo a kanghnak meiceu vawleicung khuaza ramkip nih hmuh khawh a vung si. Hi kan ngaihchiatnak, hi kan lungfahnak, hi kan thinhunnak, kan mitthli le kan tuarfahnak vialte hi vancung khua in kan Pa kan Pathian nih a rak hmuh ko. Cu lawng si lo, vawleicung khuaza ramkip nih an rak hmuh. Kan miphun vialte kan lung a fak dih. Kan miphun vialte kan tuarnak philh khawh a si lai lo. Nihin ni atu lio caan i kan tuarfahnak vialte hi vawleicung chan dongh hlan tiang Chin miphun kan te kan fa hna nih tuanbia bang an rak chim te lai. Hi kan tuarfahnak hi zeitik hmanh ah kan philh lai lo. Hi ralhrang hna nih an kan tuknak, hi ralhrang hna nih zeirel loin an kan namnak, hi ralhrang hna nih an kan nehsawhnak hi zeitik hmanh ah kan philh lai lo. Zeitik hmanh ah kan philh lai lo. Ralhrang hna nih cun an inn kan duah lai i an lo kan duah lai i an kan ṭih lai i zungzal kan uk hna lai i zungzal kan tei hna lai tiah an i ruat. Kan inn an khangh ruangah zungzal an kan uk kho lai lo. Kan lo an khangh ruangah an kan tei fawn lai lo. Teinak cu Bawipa ta si. Pathian zummi kan si. Teinak cu kanmah ta si lai. Cucaah cun Chin miphun u le nau vialte, Thlantlang khuanu khuapa vialte, Lai miphun vialte, nihin ni kan tuarnak ruangah hin kan ngaih a chia ko, kan mitthli a tla ko, kan lungthin a kuai ko. Sihmanhsehlaw kar khat hmanh hnulei kan i thawn lai lo. Kar khat hmanh hnulei kan i thawn lai lo. Kawl pawl teinak kan pe hna lai lo. Kawl pawl lungawi lakin kan um lai lo. Hi ralhrang hna duhnak in kan um lai lo. Kan dir ṭhan lai, kan tho ṭhan lai. Pathian thimmi miphun kan si. Bawipa cu kan ṭhawnnak si. Pathian cu kan ṭhawnnak si. Cucaah cun ṭhawnnak ngeimi miphun kan si. Ralṭhatnak ngeimi miphun kan si. Atu kan inn an khangh ruangah, kan lo an khangh ruangah Chin miphun u le nau vialte hna thachiatnak le zaangdernak ah lak loin ṭhawnnak ca tu ah la usih. Kan miphun rualremnak ca tu ah la usih. Kan inn kan lo an khanghmi kan hmuh thawngin hi Thlantlang khua an duah ruangah Hakha zong a him hlei lo. Hakha le Thlantlang an kan tuk ruangah Falam zong a him hlei lo. Chaklei Laitlang an kan tuk ruangah thlanglei Laitlang zong a him hlei lo. Thlanglei Laitlang Mindat le Kanpalet an tuk ruangah kanmah zong kan him lo timi fiang tein hmu cang usih. I ṭhen ti hlah usih. Hmunkhat te dir cang usih. Nihin ni cu hmunkhat te fek tein kan dir caan si. Kanmah le kanmah kan dir ti lo a si ahcun ralhrang hna nih an kan ṭhen lai i khuakhat hnu khuakhat an kan duah ṭhan lai. Cucaah cun kan zapi te dir ti usih. Cucaah cun kan zapi tein ṭang ti usih. Cucaah cun kan zapi te tho usih law doh ti cang usih. Chin miphun vialte kan lung i rual cang seh. Hlan lio ah Kawlpa nih a kan hlenmi, Kawl ralkap nih an kan hlenmi chungah lut ti hlah usih. Ralhrang na an kan hlenmi chungah lut ti hlah usih. Hmunkhat te ah dir cang usih. Hmunkhat te ah ṭangṭi cang usih tiah forhfial kan duh hna. Atu lio caan ah. kan ngaihchiat lio caan si. Kan inn le kan lo a kangh cuahmah mi kan hmuh tikah an ruah cuahmah mi kan hmuh tikah kan lung a fak. Cu tikah u le nau hna kan ral taktak hi zeidah a si? Kan inn kan lo hi a rak duahtu zeidah a si ti hmuh loin kanmah le kanmah tu maw i mawhchiat lai u cih. Amah ruangah cu nu ruangah cu pa ruangah tiah kanmah le kanmah i mawhchiat loin hi ralhrang hna nih hin cun ahohmanh a kan luatter hlei lai lo, a kan hua lai lo. Cucaah cun hual lo tein a kan kah dih lai, a kan thah dih lai. Cucaah cun kan dirṭi hau timi tu hin hmunkhat te dir u selaw hmunkhat te ah tho ti cang usih tiah sawm kan duh hna. Hi bantuk tuanbia hi kan tuanbia um bal lo. Hi bantuk retheihnak hi kan tuanbia um bal lo. Hi bantuk ngaihchiatnak hi kan tuanbia um bal lo. Sihmanhsehlaw kannih cu zumtu kan si. Salm chungah kan hmuh bantukin ka nunnak lam cu a thuk bikmi muihnak, thihnak horkuang chungin kal hmanh sehlaw Bawipa zeihmanh ka ṭih lai lo. Zei ruangah na ṭhiangṭhunh le na tanbo nih a ka umpi ko a ti bantukin nihin ni ah hin kan tuanbia chungah a thuk bikmi muihnak horkuang, a thuk bikmi thihnak horkuang chungin kan kal lio si. Hi kan kal lio zong ah hin kan tha chia lai lo. Hi kan kal lio zong ah hin kan ṭih lai lo. Zei ruangah Bawipa nih a kan umpi ko. Zei ruangah Bawipa a ṭhiangṭhunh nih lam a kan hruai cuahmah ko. Zei ruangah Bawipa a tanbo in kan ral cu kan tei hna lai. Cu Bawipa a tanbo cu kanmah kan miphun chungah rualremnak kan ngeih ding ca a si. Hmunkhat te ah kan dir ding ca a si. Cu pa e kha pa e tiah kan na mawhchiat caan si lo. Cu nu ruangah e kha pa ruangah e tiah kan na mawhchiat caan si lo. Kan dir ṭi lai, kan tho ṭi lai, kan tuk lai, kan tei lai. Atu bantuk i kanmah kan Chinram chungah Thlantlang khua a kangh cuahmah lio bantuk hin Kawlram chung i ummi miphun tampi nih kum saupi an rak tuar cang. Karen miphun hna kum 70 an tuar. Kachin miphun hna kum 40 an tuar. An khua, an ram an khangh. An miphun minung tampi an thah hna. Sihmanhsehlaw nihin ah Kachin miphun an lungdong maw? Dong naisai hlah. Karen miphun an lungdong maw? Dong naisai hlah. Shan miphun an lungdong maw? Dong naisai hlah. Chin miphun ta kan lungdong lai maw? Thlantlang an khangh ruang kan lungdong lai ma? Dong naisai hlah. Pasal kam lo Chin miphun kan si. Ram dawtu kan si. Pathian thimmi miphun kan si. Kan do kan dir ṭhan lai, kan tho ṭhan lai. Hmai ah kan dor ṭhan lai. Kam lo chuncha bang dirmi Chin miphun kan si timi hi u le nau hna nihin ni ah philh hlah usih. Cu lawng si lo, Min Aung Hlaing le a ral hi a ralhrang pawl hna an sual tuk ruangah anmah an miphun Kawl miphun zong nih an duh ti hna lo. An doh ve cang hna. Cucaah cun NUG government ah PDF ah Kawl miphun tampi ralkap an lut i Min Aung Hlaing doh ding ah an vun a tim ko, an doh cuahmah ve cang. Cucaah cun Chin miphun lawng kan si lo. Tlangcung hriamtlaimi vialte kan si dih. Karen an i tel, Shan an i tel, Kaya an i tel, Kachin an i tel. Miphun vialte kan tling dih. Kawl zong an i tel ve. Cucaah cun Min Aung Hlaing nih a kan tei hrimhrim lai lo. Kan tei hrimhrim lai. Kan tei hrimhrim lai. Cucaah cun kan tei lai timi lungthin he hi kan ngaihchiatnak kan mitthli hulter u selaw hmailei zalonnak kan hmuh dingah kan techin kan fapar chan ah hi bantukin ralhrang hna nih kan khua kan ram an kan luhhnawh i duhtawk in kan inn kan lo an duahmi le ralzam an kan chiahmi cu kan duh hrimhrim ti lo. Kan duh hrimhrim ti lo. Hmailei kan techin kan fapar ah hi bantuk hi um ti hlah seh, zalonnak um cang seh tiah thlacam buin kan doh lai. Nihin ni cu harnak tampi kan tuar ko lai. Retheihnak tampi kan tuar rih ko lai. Ṭah ai hramnak tampi zong um rih ko lai. Sihmanhsehlaw kan lungdong hlah seh. Nihin ni ah nihin ni kan mitthli hi thaizing lawmhnak ah cang lai. Nihin ni kan thisen hi thaizing kan techin kan fapar le kan ram le kan miphun caah nunnak ah cang lai. Cucaah cun nan lungdong hrimhrim hlah. Kan lung a dong lai lo. Kan doh lai, kan tei lai. Cucaah cun u le nau hna, Pathian zummi miphun kan si. Jesuh cu bawi a si. Pathian cu bawi si ti kan au chung paohpaoh cu kan Bawipa nih kan khamh lai, kan Bawipa nih lam a kan hruai lai. Bawipa ṭhiangṭhun le tanbo in hi ralhrang hi kan tei hrimhrim lai. Cucaah cun nan mitthli le nan ṭah ai hramnak le nan lung a kuai kehnak le kan mitthli le kan ṭah ai hramnak le kan lung a kuainak vialte hi ṭhawnnak caah hmang usih, rualremnak caah hmang usih, ral teinak caah hmang usih tiah forhfial bu in ka bia ka donghter lai. Ka lawm. Pathian nih in umpi hna seh. Pathian nih nan mitthli in hulter hna seh. Bawipa nih kan umpi lai. Bawipa nih teinak kan pek lai. Zeicahtiah teinak cu Bawipa ta si. Bawipa minung kan si, Pathian thimmi miphun kan si. Teinak kan hmuh hrimhrim lai tiah chim bu in bia cu ka vun donghter. Ka lawm hringhran. Bawipa nih in umpi hna seh.